Bang Acit, main yuk. Mana sih orangnya ya? Ngapa, Jal? Mainlah ayo. Di rumah baik. Masih ge sore. Gue disuruh tidur cepet, Jal. Mau bangun malam ntar. Huh? Nah ngapain bang bangun malam? Suruh tahajud gue sama guru ngaji. Sini dulu napa bang? Sholat tahajud itu sholat apa sih bang? Sholat sunnah, Jal. Kirain sholat 5 waktu doang. Nah itu yang wajib. Beda lagi sama yang sunnah. Oh gitu ya bang. Malamnya jam berapa bang? Jam berapa ya? Jam 2 sampai sebelum subuh. Yang penting kita tidur dulu. Lah kalau begadang sambil nungguin jam 2 gimana ah? Para aci atau Jal. Terus sekarang mau tidur ini? Iya ya, nggak main dulu ya malam ini ya. Lah terus gua main sama siapa bang? Nah samper gini si Ika nu. Awang ah. Kolok ya mah jajan dulu. Gua balik dah ah tidur. Iya deh, besok kita main lagi ya. Siap. Ah tidur ah ngantuk. Enak bener dah ah. Sekarang waktunya tidur dah. Wah, udah jam 3 nih. Udah dulu ah, ntar sholat. Kayak ada yang merhatiin ya. Kagak ada siapa-siapa tapi. Ah, cuman perasaan kali. Akbar. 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 Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Amin. Perasaan ada yang merhatiin ya. Astagfirullahaladzim. Oh jadi lu yang gangguin gua. Gua hajar lu ya. Mau ngapain? Aduh, apa dah?